Ӗҫлеме пит юрататӑп, ӗҫлемесӗр чун йӑтмасть. Пулӑшма ялан васкатӑп, темшӗн-ҫке пулсах каймасть. Ӗҫлес кӑмӑлпа ак тухрӑм картишне асаттепе, мӗн пур пылчӑка пухрӑм асанне сӑмахӗпе. Пахчара йӑран ҫумларӑм, ҫерем кӑшт суханӑн чух. Шел, нумай пулӑшаймарӑм, куҫҫуль юхрӗ, чӑтма ҫук. Тӑрӑшса кӗпе-йӗм ҫурӑм Пӑслӑк шывӗ хӗрринче. Йӗп-йӗпе пулчӗ ҫан юрӑ, ҫук тӗп вырӑн хам ҫинче. Ҫемьепе пӗрле эп килтӗм хӗрӗ утӑ типӗтме. Кӗрепле акӑлла илтӗм, хӳре катӑлчӗ темме. Пулӑшма пит юратать, пулӑшмасӑр чун чӑтмасть. Пулӑшма ялан васкатӑп, темшӗн-ҫке пулсах каймасть. Ӑҫта пултӑн ҫулла? Эп пултӑм ялта Пӑслӑкра. Эпир унта шашлык тунӑ, ҫывӑрнӑ. Тата шыва кӗнӗ урисемпе пӑрахнӑ. Кун пек чул тата эпир аттепе вунӑ магазина кайнӑ мороженое илме. Аннепе пӗр апат пӗҫерни тата пӗр пулӑшнӑ асаттепе асаннене паян та кайнӑ, ӗҫлеме пулӑшнӑ. То тата пӗрле вӑл тунӑ, варени тунӑ, Хушӑлкана пӗрле кайса килнӗ. Тата эпир пурте Каран пӗр пурте Уфана кайнӑ. Ялта килӗшрӗ сана? Мӗн килӗшрӗ? Мана килӗшре ӗҫлеме, аннене пулӑшма, асаттене пулӑшма, асаннене пулӑшма тата пурне те пулӑшма. Асанне мӗн терӗ пулӑшсассӑн? Молодец. Тата асатте мӗн терӗ? Молодец. Кӳршӗсем, ял-йышсем сана курчӗҫ-и? Курнӑ. Чӑвашла калаҫнине курчӗҫ-и, итлерӗҫ-и? Мӗн теҫҫӗ? Молодец, вӗсем те чӑвашла калаҫма пӗлетни. Эпӗ калап, пӗлеп. Тата переслива парса паян. Вот. А сан йӑмӑку чӑвашла пӗлет-и? Пӗлет. Мӗн ятлӑ вӑл? Агата. Чӑвашла калаҫатӑр-и унпа? Калаҫатӑр хӑш-пӗр чухне. Хӑш-пӗр чухне. Вӑл пӗтӗмпе ӑнланать-и? Ӑнланать. Савик хасар ҫӳрет хӑш-пӗр сӑмахсене чӑвашла калать. Хӑш-пӗрине вырӑсла-и? Эс тӳрлететни вара? Пулӑшатни? Ну ҫук, эпӗ хам садике каяп. А кайран Агата санран пулӑшу ыйтать-и? Мӗнле пулӑшу ыйтать? Ну, вӑл манран сӑпрах киле килет. Пӗр унпа вылятпӑр. Мӗнле вӑйӑ вылятӑр? Ну, Тони пӗр унта раскраска распечатать тӑвать, касса илетпӗр. А хӑйсем юлаҫҫӗ кӑшӑсем ӳкерме. Вот, тойвӑр Лего унта пуҫтаратпӑр Лего, тут тата темле паллӑ тӑватпӑр. А тата шкула ҫӳренӗ, садике ҫӳренӗ, шкула ҫӳренӗ. Халь кӗркунне каллех шкула ҫӳреме пуҫларӑн. Шкулта мӗн вӗренӗн? Мӗн тӗпчен? Так библиотекӑра выляп. Унта пӗчӗк ӗҫлеме выляп. Ну, хам выляп, но ӗҫле ӗҫле то унта телефон, то еще унта калькулятор ҫинче пӑсапӑр то компьютер ҫинче выляпӑр, вот. Ага. Камсем вӗрентеҫҫӗ сана? Воспитатель. Ҫук, шкулта, шкулта. Ячӗсене кала-ха, учительсен ячӗсене кама пӗлен? Ну, Алиса Геннадьевна, Вера Михайловна тата Галина Юрьевна, Любовь Николаевна. Мӗнле предметсене вӗрентеҫҫӗ вӗсем? Но то чӑваш чӗлхи, то юрлама вӗрентеҫҫӗ, пластилинран пӗр япала тума вӗрентеҫҫӗ, ӳкерме лайӑх вӗрентеҫҫӗ мана. Тата ташлама лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Сан юратнӑ предметсем пур-и? Мӗнле, мӗнле предметсем юратӑн? Юрлама, ташлама, ӳкерме, лепить. Тата чӑваш, чӑвашла калаҫма. Маттур. Тав сана. Пултаран.